Helo, Anna Davies ydw i a fy rôl i ydy hyrwyddo'r Gymraeg yn y coleg. Hello, I'm Anna Davies and my role is to promote the Welsh language in college. So if you're a Welsh learner or if you're a fluent Welsh speaker. Yn bwriad ni fel coleg ydy bod y Gymraeg yn rhan naturiol o fywyd yma. Our aim as a college is for the Welsh language to be a natural part of life here. So by promoting Welsh culture, diwylliant, yr iaith, the language, a'r ethos. Os da chi eisiau cysylltu efo ni yn Gymraeg, 'di hynna ddim problem. If you want to speak to us in Welsh, you can. Rhowch wybod i ni, let us know. Dwi yma i'ch cefnogi chi i ddatblygu, gwella a cadw'ch Cymraeg yn y coleg. Rhywbeth sy'n bwysig iawn pan fyddwch chi'n mynd ymlaen i'r brifysgol neu wrth gwrs i'r byd gwaith. I am here to support you to develop, improve and keep your Welsh in college. It's something that's really important when you go on to university or if you're going into the world of work. Fel arfer, dwi'n dueddol o gwrdd â chi rhywbryd. Unai mewn noson agored, dwi'n cwrdd â chi rwan drwy fideo, yn eich cyfweliad ar y diwrnod cofrestru, yn eich grŵp tiwtorial pan ydych chi'n dod i'r coleg. Usually, I will meet you at some point, so it would be either in an open evening, now through video, in your interview, or on the enrolment day, or in your tutorial group. Mae rhai adrannau yn cynnig grwpiau tiwtorial yn Gymraeg. Fedrwch chi wneud y bac yn Gymraeg, fedrwch chi roid eich gwaith i mewn a cael adnoddau yn Gymraeg. Some of our learning areas offer Welsh tutor groups. You can do the bac in Welsh, you can submit any work and get your resources in Welsh. Mae yna ddigonedd o gyfleoedd i chi yn y Gymraeg o ran digwyddiadau, gweithgareddau yn ogystal â'r ochr academaidd a'ch gwaith chi yn y coleg. There are a lot, many exciting opportunities, including events, activities, as well as the academic side of things for you to improve and maintain your Welsh. Mae gan y coleg gangen Urdd, lle da ni'n cymryd rhan mewn bob math o gystadlaethau chwaraeon, celf, canu, dawnsio, coginio, adeiladwaith, drama, ac yn y blaen. And we have an Urdd branch at the college where you can take part in various competitions, sport, art, singing, dancing, cookery, construction, drama, and so on. Yn enwedig os oes gennych chi ddiddordeb mewn celf, ffasiwn, tecstiliau, cerddoriaeth, mae yna ddigonedd i chi gymryd rhan efo fo. Especially for those who, if you're looking to study art, fashion, textiles, music, there's plenty of you to take part in. Da ni hefyd yn dathlu'r digwyddiadau Cymreig arferol, Dydd Gŵyl Dewi, Santes Dwynwen, Dydd Miwsig Cymru, a da ni'n annog chi fel dysgwyr i gymryd rhan yn bob dim da ni'n neud. Mae yna lot o gyfleoedd gwirfoddoli efo ysgolion, Tŷ Tawe ac ati. We celebrate the usual Welsh events, so St David's Day, Santes Dwynwen, Welsh Music Day, and we encourage you to take part in everything that we do, and there are many volunteering opportunities as well with the local schools and with Tŷ Tawe and so on. Mae gennym ni hefyd Lysgenhadon y Gymraeg sy'n hyrwyddo'r iaith ar bob campus. Mae hon yn rôl sy'n dod efo tâl, a da ni'n gweithio gyda chi fel dysgwyr, fel bod chi'n hyrwyddo hyn da ni'n neud mewn ffordd sy'n addas i chi. Felly os 'di hynna trwy flogio, sgwennu blog, y cyfryngau cymdeithasol, trefnu gig. We've got Welsh language ambassadors. These are students that promote the language on each of the campuses. It's a paid role and we work with you as learners to promote what we do in a way that suits you. So if that's vlogging, blogging, things through social media, organising a gig, for example, completely open to ideas. Leni, mae yna griw o ryw 10 sy'n weithgar iawn. So this year we've got a group of 10 ambassadors and they're all very hard-working and passionate about the Welsh language. Mae yna lawer yn gofyn hefyd os gallan nhw wneud eu gwaith yn Gymraeg os ydy cwrs nhw yn cael ei ddysgu'n Saesneg. Wel, gallwch ydy'r ateb i hynna. Yn swydd i 'di cefnogi dysgwyr fatha chi a'ch darlithwyr efo hyn. Fedrwch chi gael eich aseiniadau yn Gymraeg, ac os da chi fwy cyfforddus yn cwblhau gwaith yn Gymraeg, mae'n hollol iawn. Hefyd, os da chi eisiau dysgu Cymraeg ar gwrs pan da chi'n ddi-Gymraeg, Gennym ni lot fawr o links efo cyflogwyr yn y coleg, a da ni'n dysgu y math o Gymraeg sy'n mynd i helpu chi mewn swydd. A lot of people ask, "Can I study in Welsh even if my course is in English?" Well, yes, you can is the answer. It's my job to support you and your lecturers to be able to do this. You can complete your assignments in Welsh. We also offer Welsh lessons if you're a non-Welsh speaker. And we have many links with employers and we teach the type of Welsh that will help you in a job. Felly, os da chi'n meddwl am wneud gwaith yn Gymraeg pan da chi'n yn dod i'r coleg, mae gennym ni amrywiaeth fawr o adnoddau Cymraeg ar tudalennau Moodle, y cyrsiau, digonadd ar gael. Fedrwch chi hefyd ofyn i'ch darlithydd bob amser os oes rhywbeth chi'm yn siŵr arno fo. A mae'n cynghorwyr llyfrgell ni a fi hefyd yn gallu dangos i chi lle i fynd i dibynnu ar pa gwrs da chi'n neud. So if you're thinking of doing work in Welsh, we've got a variety of resources on your course Moodle pages. There's plenty available. You can always ask your lecturer if there's anything you're not sure of, anything not available. And our library advisors and myself were also on hand to show you where to go depending on the course you're enrolled on. Da ni hefyd yn cefnogi dysgwyr sy'n bwriadu mynd i brifysgol yng Nghymru os dyn nhw eisiau astudio'n Gymraeg, os dyn nhw eisiau ymgeisio am ysgoloriaeth sydd ar gael er mwyn wneud hynny. Dwi'n rhoi gwybod i chi mae dyddiad cau a helpu chi efo'r ffurflen gais. So we also support learners who are planning to go to university in Wales if you're going to study in Welsh and want to apply for the scholarships that are available for this. I'll let you know the closing dates and help you with the application form. Many, many of our students have gained these scholarships and gone on to study at university through the medium of Welsh. Felly, os da chi am ddysgu mwy, cofiwch edrych ar ein gwefan neu gyrru neges ata fi. Mae yna adran Gymraeg ar y wefan ac yn y prospectus mae o'n nodi'r meysydd lle fedrwch chi wneud y cwrs yn Gymraeg. Yeah, so there's a Welsh section on our website. There's got lots of information there. And our prospectus shows which learning areas have Welsh speaking lecturers. So yes, if you want to learn more, have a look on our website or you can send me a message. My email address is anna.davies@gcs.ac.uk. Cofiwch, peidiwch â colli'r cyfle i gadw'ch Cymraeg yn y coleg. Don't miss this opportunity to keep your Welsh in college. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr i'ch gweld chi mis Medi nesa, and I look forward to seeing you all next September. Diolch.